Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 25 tarík, 5 mac, 2025, roibaror hóboror máze onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from US or hóboror surhi ókkolore. Global Rohingya from US or statement nelaiyóre aros Indiyar sorkarore 240 zon Rohingyare doijjat máze malai diyé de ítarare basai loibar. 285 civil society organization ókkolor aros Malaysiar sorkarore junta military sorkar loiyóre honó taalukat nogoribar. Terrorist Mog bagi AA r elzam Rohingyar hátiyar doijjé de dhai ókkolor uore. Hóboror kulasa. Global Rohingya US or torfóttun ekkán statement nelaiyóre Indiyar sorkarore, United Nation, UN ore ar Latin Americar sorkarore héndilla veto power asé de dec ókkolore aros goríyore giyé, zenne niki 240 zon Rohingyare héndilla insán hísabe insánore dam nodiyóre Indiyar sorkare doijjat máze héndilla honókkán jinis malai de fán goríyore malai diyé de ítarare basaiyóre loibolla uddoni. Ar héndilla Indiyar sorkare kessú asé de Indiyar máze Musolman ókkol Rohingya ítarare héndilla zulum ottesar nogoríbolla aros goríyore giyé. Héndilla Indiyar sorkare zenne niki Andaman doijjat máze 40 zon Rohingyare héndilla malai de fán goríyore malai diyé de ítarare basai loibolla kiyó no accíl de e cómoi yíanot máze. E ítarare international human right law mutafek ítarare ekkán dhoóñr zulum goríyore giyé buli hoiyóre statement or máze hoiyóre aiccé de asé. 285 local, regional and international civil society organization ókkolor aros Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimore, zibá niki ehón ASEAN dec ókkolor chairman hísabe zimmadarire ar adai goríyore zadde uggúa manúic yíanolla buliyóre ASEAN dec ókkol zedún asé ínnine ei junta military sorkar loiyóre honó taalukat nogoríbolla ar taalukat asé de íinore siri felaibólla aros goríyore giyé. Héndilla hás goríyore ei junta military sorkar loiyóre honó negotiation héndilla taalukat nogoríyore héndilla NUG, National Unity Government, héndilla aró Bormar máze hátiyar doijjé de party ókkol loiyóre héndilla taalukat goríyore zaibolla aros goríyore giyé. Héndilla zetará niki Bormar federal democracy re aníbolla kucíc goríyore zadde, e ítara loiyóre héndilla politician ókkol zetará asé ítara loiyóre héndilla Bormar máze federal democracy re aníbolla e ítarare modot ar himmot diyóre zaibolla Malaysiar sorkarore só héndilla ASEAN decót asé de dec ókkol zinnín asé ínnin só beggúnore aros goríyore giyé. Terrorist Mog bagi AA r political wing ULA r Arakan League for Democracy r Secretary General U Min Cho torfóttun Rohingyar hátiyar doijjé de dhai ókkolor uore elzam lagaiyóre aiccé. Héndilla zendilla niki ehón Bangladec ar Arakan state or border zennán asé ennán añárar kobzat máze héndilla Bangladec loiyóre añára Rohingya ókkol zetará asé Bangladecor Rohingya refugee camp or máze, e ítarare repatriation goríto saidde óile e ede border or e side e Rohingyar hátiyar doijjé de dhai ókkol zetará niki ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, héndilla aró RSO, Rohingya Solidarity Organization, héndilla aró Rohingyar hátiyar doijjé de dhai ókkol beggúne miliyóre héndilla ede ítara border or e side e héndilla hóraf ham ókkol héndilla goríyore zar buli hoiyóre noiya elzam ókkol lagaiyóre aiyér. Héndilla aró ítara hoiyóre aiccé de Añára Rohingya ókkol zetará niki e Bormar becitta ar zetaráttu niki citizen buli hoiyóre sobut fottor asé, ítararé añára Arkan state ot maze fully administration constitution bani felonor fore e zetará niki citizen Arkan state or ítararé wapes repatriation goríyore niyaniyum buli hoiyóre aiccé. Kintu ehón ítararé aníbolla Arkan state ot maze halot thík no óiye buli hoiyóre aijjó foijjonto ni dhoilla bodhoilla zaga o zagat maze larái ókkol soler, larái furai no zagói. Héndilla junta military sorkare héndilla air strike ókkol, hawai jahazor hamla ókkol goríyore aiyér de yíanolla ehón repatriation goríbolla honó planning nai buli hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.